Halloween tuż, ale zanim kupisz kostium, sprawdź, czy na pewno go potrzebujesz. Może już dawno stałaś się zombie. Żyjesz jak cień dawnej siebie? Kiedyś miałaś marzenia, energię, dziś czujesz pustkę i wypalenie? Skrolujesz media społecznościowe i zamiast inspiracji pojawia się zazdrość albo krytyka? Ona to miała lepiej, pewnie bogaty mąż, mniej obowiązków, lepszy start. Od dawna działasz na autopilocie? Robisz to, co wypada, to, co trzeba, zamiast tego, co sprawia, że żyjesz naprawdę? Jeśli rozpoznałaś siebie w kilku punktach, czas się obudzić. Nie musisz czekać na Halloween. Zacznij żyć naprawdę już dziś. Napisz Kobieta Feniks w komentarzu, a wyślę Ci wiadomości, od czego zacząć w 3 krokach.